Fir den Här an d'Madame Schmit ass et un der Zäit un de Kaf vun engem neien Auto ze denken. Si si sech nach net sécher, wat fir e Modell si gäre kafe géifen, mee sinn awer der Usiicht, datt hiert zukünftegt Gefier a punkto Energieverbrauch an Emissioune méiglechst raisonnabel sollt sinn. D'Madame Schmit huet vun engem Vergläichsportal fir Autoen héieren, deen d'CO2-Emissiounen vun Autoen zu Lëtzebuerg uweist, esou wéi d'Käschten, déi mat de Gefierer verbonne sinn. Dëse Programm erméiglecht hinnen d'Modeller ze vergläichen, un déi si geduecht haten, mee och d'Emissiounen vun anere Modeller, déi um Moart erhältlech sinn, ze vergläichen. Duerch d'Personaliséierungsméiglechkeet kënnen si och erausfannen, wat fir Modeller a Motoriséierungen am beschten zu hirem Fuerverhale passen. Dëst Vergläichsportal huet hinnen erméiglecht, sech hir eege Meenung ze bilden an esou onbesuergt hiren zukünftegen Auto erauszesichen. Zefridden mat senger privater Erfarung huet den Här Schmit decidéiert, och sengem Aarbechtskolleeg, dee fir de Kaf vu Firmenautoen zoustänneg ass, dovun z'erzielen. Denkt och Dir drun, fir de Kaf vun Ärem zukünftegen Auto d'Vergläichsportal carboncounter.lu ze benotzen, deen op Basis vun neutralen Donnéeën an enger wëssenschaftlecher Methodik vum MIT an Zesummenaarbecht mat myenergy entwéckelt gouf. Fir weider Informatiounen iwwert Är nohalteg Mobilitéit, kontaktéiert Äre myenergy Beroder.